Yn in soart stemming, sis mar. Mar dy muzyk, it ritme sit mear foar my achter yn 'e holle. Hast in fjouwerkwartsmaat en hast ergens dy snare, sis mar. En dêr kinst der wat mei boartsje, hè. Kinst wat achter de tel sitten gean of wat nei, wat slome timing. Protte jazzsangers dy dogge dat. Dus dat is it ritme. Elk wurd dat ik by dy dellis, oan 'e grûn en foar dyn fuotten, is in wurd te folle. It kâlde gers dêrûnder krekt meand, krekt wiet fan de moanne it leit in dei. No wachtsje op de sinne. Hân foar de mûle en hân foar de grap, wachtsje op hoe't krekt meand gers laket. Sjocht my oan, kom oerein. Laket, laket, laket. Asto fan bern ôf oan mei yn Spanje of yn de Balkan opgroeist dan, of yn Brazilië bijvoorbeeld. Ja, dan dan is it foar dy totaal normaal. Dan hast der gjin probleem mei. Dat is neffens my echt in probleem fan dat wy allegear fan dy ferskriklike saaie muzyk foar om 'e earen krije as we opgroeie. Elk wurd dat ik by dy dellis, oan 'e grûn en foar dyn fuotten, is in wurd te folle. It kâlde gers dêrûnder krekt meand, krekt wiet fan de moanne it leit in dei. No wachtsje op de sinne. Hân foar de mûle en hân foar de grap, wachtsje op hoe't krekt meand gers laket. Sjocht my oan, kom oerein. Laket, laket, laket.